On vähe neid, kes koovad vaibu, kirivöösid, sukki, sokke. Allergia toob tänapäeval villalõnga karedus. Heimtaliskuid soositakse kangastelgi kraasev vokke. Ehkki segab enne ellu tehisintellekt, uus arendus. Me külades detsembris kuusepuud on jõulusädeluses. Seda valgust kiirgub Ramsil, Meleskis ja Marjamäel. Nimistu saab väga pikk, et kahtlen selle pädevuses. Aga talvevõlu pakuvad veel suusarajad uisujää. Kui vabadus pääseb jäävangist lahti Võrtsjärve vetele, õhne voolude kaudu lähetab Veisjärv muisset Võlga. Kalamees kohendab võrkusid, sõuab kui paadiretkele. Esimest kevad uuhad, kalarestos meist keegi põlga. Veel jagub metsi, soid ja allikaid, kus toitub puhas loodus. Rohetamas oras õitseb rapsi, maisi põlde, karjamaid. Pinnas metsaserval kraavib põrvel lilleniiduks soodus. Pakub metsavälu tedrekukkedele laju mängumaid. Ja võidutuli sütitab Jaaniku lõkked vissu veres. Saarepeedil ojul kärstnas suureks külade suved ralliks. Ulahtage käed mäelt küla vanausse pahuvere. Peame teid ees ja taga nurga omad ühtmoodi kalliks. Kaks kihelkonda uhket mulgimaad ja kanget mulgivaimu jäävad valla piiridesse, need on Tarvastu ja Paistu. Väärtustame vanu kombeid, elust olust saame aimu. Mulgi murdekeele kaudu teritame oma vaistu. Küll nüüdki tetäs, kes väga raskit ja süväs kütsa kahju. Siol vanast pühavene süüku oli kasine. Es juua limunaadi sai valda pendelutaari. Tüütekki käsitsi, allilem tulli villeleikusmasine. Kuid nüüd ma palun siiralt kõigilt andeks, et mõni kodupaik jäi luules mainimata. Aeg määramatu kuluks aruandeks, et kõik me külad riidega katta.